Коронавирус ыарыытыттан нэһилиэнньэҕэ быһыыны туруоруу болҕомто киинигэр бу ыйга Саха сиригэр вакцина улахан баартыйатын аҕалыахтара. Онтон билигин баар 8 тыһыынчаттан тахса доза вакцина сүрүннээн улуустарынан тарҕатыллыбыт. Быһыыны туруоруу хампаанньата Горнай, Кэбээйи, Ленскэй оройуоннарыгар мөлтөхтүк барарын бэлиэтииллэр. Онтон Эдьигээҥҥэ уонна Эбээн Бытантайга вакцина тиэрдиллэ илик. Олоххо-дьаһахха туһааннаах тэрилтэлэргэ үлэлээччилэргэ быһыыны туруорууну хонтуруолга туталлар. Билигин сүрүннээн ГАМ, ковид, ол эбэтэр Спутник 5 вакцинаны туруораллар. Киин куоракка бастаан утаа нэһилиэнньэни кытары ыкса үлэлээччилэргэ быһыыны туруорбуттара. Олохтоохтор эрдэттэн сурутан бэйэлэрин поликлиникаларыгар тиийэн ылыахтарын сөп. Онтон устудьуоннарга бу күннэргэ быһыыны туруоруу саҕаланыаҕа. Билигин 2 тыһыынча доза Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка тиэрдилиннэ. Сиһилии Ирина Гольдерова сюжетыгар. Саха сиригэр олунньу маҥнайгы күнүттэн саҕалаан коронавирустан утары вакцинаны устудьуоннарга туруоран саҕалаатылар. Билигин үрдүк уонна орто үөрэх кыһаларыгар вакцинация тэрийии үлэтэ бара турар. Ол курдук Максим Аммосов аатынан ХИФУ устудьуоннара сыл курдук дистанционно олорон үөрэннилэр. Билигин муус устар ыйтан саҕалаан уруккутун курдук очно тахсан үөрэниэхтээхтэр. Устудьуоннарбытын очнай формаҕа, традиционнай формаҕа аҕалаары үлэни ыыта сылдьабыт. Билигин бастакы сылын хадаачыннан турар вакцинацияны ыытаан Орионаттан кэлэр оҕолорго табасынан туран босхо ИФА-анализ туттараллар. Онтон антитела эҥин хуоппулаан отон испииһэккэ киллэрэн эмиэ вакцинацияны туруорук. Вакцинациябыт өссө биирдэтэбин, добровольный. Коронавирус утары быһыыны ылыы баҕа өттүнэн барар. Билигин ХИФУ лабораториялара быһыы туруорарга бэлэмнэр. Вакцинаны тутарга эбии саҥа оборудованиелар ылыннылар. Күн бүгүн университет иһинэн икки учаастак үлэлиир. Онтон улууска баар устудьуоннар быһыыны миэстэтигэр ылыахтарын сөп. Улууска баар студеннар испииһэктэрэ оҥоһулла сылдьар, туох баар факультеттар, куратордар оҥороһоллор. Ол кэнниттэн ол испииһэгин биһиги барытын бииргэ хомуйан бараммыт Роспотребнадзорга түһэриэхтээхпит уонна Минздравка. Ол кинилэр ол испииһэгинэн көрөн улуустарга вакцина ыытыахтаахтар. Ол курдук ГАМ ковид-вак ол эбэтэр Спутник 5 вакцинацияны ыларга бу күннэргэ испииһэгинэн көрөн биэстии киһинэн ыҥыртаан туруоруохтара. Биллэрин курдук, быһыы тутатына бэриллибэт, быраабылата ирдэбилэ кытаанах. Устудьуоннар вакцина ылыахтарын иннинэ медицинскэй чинчийиини ааһаллар. Ол кэнниттэн биирдэ быһыы туруорулланара көҥүллэнэр. Өскөтүн устудьуон ыалдьа сылдьыбыт буоллаҕына, справка аҕалан көрдөрүөхтээх. Ол кэннэ 6 ый буолан баран биирдэ ылар. Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университетын иккис курсун устудьуона Александр Румянцев быһыы ылаары бэлэмнэнэр. Бастакы түһүмэх бырааска көрдөрөр. Онтон көҥүл бэрилиннэҕинэ тутана ылыахтаах. Бу вакцинаны биһиэхэ бу биһиги государствобытыгар бастатан туран регистрацияламмытыттан үөрэбин. Оннуттан бу үөрэххэ очнайга уже үөрэнэ тахыахха наада диэн сыаллаах-соруктаах вакцинабын уже бастакы списокка киирээрибин билигин осмотрбын ааһаадьабын. Онтон Сунтаартан сылдьар медицинскэй институт бастакы курсун устудьуонката Екатерина Емельянова билигин ХИФУ клиникатыгар практикатын ааһа сылдьар. Сотору кэминэн үөрэҕэр тахсан бииргэ үөрэнэр оҕолорбун көрсүөм диэн үөрүүтэ муҥура суох. Ол да иһин уһаппакка-кэнэппэккэ быһыы хампаанньатыгар бастакынан киирсэр. Балаҕан ыйын саҕаланыытыгар ыалдьан бүппүтүм ковидынан. Уонна буоллаҕына билигин медосмотр ааһан баран, анализ туттаран баран вакциналарга бэлэммин. Устудьуоннарга быһыы олунньу ыйга туруоруллан түмүктэнэрэ былааннанар. Ол кэннэ муус устар ыйтан устудьуоннар үөрэхтэригэр тахсыахтара. Ирина Гольдерова, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.